जे bubagrano humkiranai bubagrano pales bisungo sobui tonai hini sanai aborok sabo nung BJP MP ngui mano kedo nung Tiprasani MP ya nung BJP ngui nung humkirmen bubagrano haipano bubagra BJP ni bubagra ya wan sugui nadi nung koroksa Tiprasa thui ngui tong hangkai nung buni chungli bai nung tini bubagrano bai humkir hangkai o Tiprasa dofa nono kunu somne map khaiglak nono kunu somne saka tone map khaiglak bubagrano nung je amsakai nung disrespect khaimani abo haino nini sakao nangi thanai bubagrano nono kunu mungsa sana nanglak haipa nung srai mungsa ma baino nung doti doktino nung dong songi thanai abo muti nardi takhuk nung wan sugdi nung je buf wa no nugu wa bufang kotor ya phang nisimi kentu chubo joton sa kusuk kate wa haino tola beklai bini yakung tola maklai nung oba heke bubagrano yakung tola maklai nei te bono map sampadi haike sa Tiprasa dofa nono map khainai tai nono phiogui ranai otherwise nung wan sugui nadi Tiprasa dofa ni buskango nini kunu jaga kri je jaga Tiprasa tongo nini aro hak kri nok kri huk kri nung haini yakrama thanai abo Tiprasa rok se bichar khaine nono bubagra sawo agar sher ko ruk sakega to ruku abono muitu narode tamo sher ni se bufa sini bubagra kathang tongsak thui tongsak Tiprasa rung thui tungui tongnai Tiprasa na keba bijuti khaimanglak bubagra na keba bijuti khaimanglak otherwise bo haise bo sraimung nangai thangnai dong songnai te bo hasagno kosogma thanai abno muitu nardi abon bagai takotai bukhurok jeng kuno wanana nangya kuno jolna nangya obose kubui muitu nardi bo haina dong songnai tai Tiprasa dofani society o bini jaga kri bini hak kri bo haina kosogma thanai je buni dofana bufa hni khuluminai buni dofana buma hni khuluminai bo haina dong society thanai bini buma ogo 9 mas sobui bono asai rekha aboni yaglo poina bo bumana sinia aba he busa haina ti kosodi bo kosok thanai aba kaise muitu nardi tai puito chati oba he borno sing ek phuta damtar di tai bini thani kun ek phuta utor na phana sing dorkar naingia bo hai porok seleng bo hai porok chikon bo hai porok tola tongnai bo hai borok buni dofani yakung suiti nai borok aborno pogui thani mo borno beli ufan tardi asuk khi ni sai painto bo seleng jak tong Tiprasa dofa abono kaisa mutu nardi